Promé bia ora el a yama mi tata ku promé kos ku m'a ta homo sera telefon m'a yama mi tata. Paso. Pero bo por a kere ku el a yama bo dan? No, mi no por a kere ku el a yama mi. I, i. Kiko pasa den bo kabes? E kos ta ku tres hende a yama mi. Tata Bertus Holkema ku ta manager di Kòrsou e tempu ei, ku ta un guy masha renombrá mes na Hulanda. Okay. Etienne Stomp ku ta keeperstrainer di Cambuur ora aki den Eredivisie. Okay. I i Patrick. Anto ora mi ora mi a sera telefon mi no por a kere, mi a bisa ki ta pasando Kiko bai kiko bai den bo mente ora? Mi ta pensa ami nan a yama, Jean-Marc di Aruba. Okay. Dus Pero nan tin nan tin bo nòmber den bo lista di kiama òf bo nòmber ta sirkulá na Hulanda? Sí, pasobra nan tabata nan promé kos el a bisa mi ta nos ta wak bo ta bon bezig na Zweden. So mi ta hungando na Zweden e tempu. Oké, dus nan ta check bo. Dus nan ta check me out na Zweden i i ya, ora mi a sera telefon mi a yama mi tata mi bisa pa, kes ken Kon e kombersashon ku bo tata bai? Mi a bisa ey pa, kon ta? E ta manda kon ta? Ke pasa? Mi a bisa pa. Guess ken yama mi? E ta manda ken? Patrick Kluivert, ta manda estoy gaña. Nan ke mi hunga pa Kòrsou. Dus ora ora esei a pasa, ya nos dos e tata e no e no por a kere pasobra dos aña pasá promé ku nan yama mi, el a puntra mi, el a bisa mi, pero Shamara aso si Kòrsou yama bo? Mi bisa nah pa, Kòrsou, kon Kòrsou ta bai yama ami awor aki? No, nan tin Eloy Room. Nan tin Tiri Budak, e tempo nan tin Zeus de la Paz, tur ta hunga top clubs. Kon nan ta yama ami. Ante dia ku nan yama ami, lo bisa mi Jamar, bo ta wak, ta wak ku ora bo ora bo mustra ki bo tin aden, they will call you. Dus e ta ta un un gesprek ku ainda nunka mi ta lubida, mi ta kòrda unda mi ta ta, mi ta Unda bo ta ta? Mi ta ta den mi hotelkamer na Zweden ku mi ta ta keda den. Dus ku e club ta ta regel un hotelkamer mi keda den, mi keda pa un aña den un hotel. Wow, ok. Dus mi ta kòrda mi ta ta riba mi kama sintá mi ta bisa pa mi no por kere, mi no por kere ku nan a yama mi. Dus e ta un momento hopi great, hopi great. Ok. Bo ta sinti esaki ta e highlight di bo karera ku Patrick Kluivert ta yama bo pa hunga pa Kòrsou of all places of tin momentonan ku tin mas peso ku esaki of ku a hasi mas impacto? No, mi ta kere esei ta e highlight di mi carera te awor aki.